Já, ég er búin að anda gleru síðan ég var 7-8 ára gömul og kom nú svona mótorskeið hjá mér á úlingsárum og lagði á þetta leiðar sem var ekki gott því ég var með lattauga öðrum megin. Sjónum vestnaði alltaf hægt og rólega, ég fjarsýn með miklu sjónskekkju og ég var alltaf að skipta gleru, taka þeirra að gera fresti og var búin að fara í pröfur fyrir laser og var ekki kandidat í það. Þannig að ég sá svo auglýst með augasteinaðgerðina og fór og kynnti mér það hjá sjónlag, fór í pröfu og skoðun hjá þeim og fekk frábæra þjónustu þar og skellti mér í aðgerðina hjá Óskari Jónssyni og gekk mjög vel. Þetta búið að vera frábært frá því ég fór í aðgerðina, hefur allt gengið rosalega vel. Ég bara, eins og ég segi, ég fekk 100% sjón. Og það sem skemmtilegast finnst mér að ég hef getað farið bara inn í bæk út með sólgleru. Það hef ég aldrei getað áður. Alltaf þurfti að láta sér búa sólgleru líka með glerjónum í og svoleiðis. En nú bara skemmtilegt. Líka því ég glemma nefna það, því ég fyrir ræktina. Að þú veist, ég sé á tækin, ég sé hvað ég að gera. Því ég þoldi ekki að vera með gleru því ég fyrir ræktinni. En núna bara skoppa ég allt og sé þetta allt saman. Ég mælu með þessu 100%.